Segun konsiderashon di korte den kaso Babel, Gerrit Schotte, na momento di tabata promé minister di Kòrsou, a tuma kontakto ku outoridat italiano i amerikano pa informashon riba antesedente di komersiante di inisial C i pa rekomendá pa duna e persona aki un visa. Schotte lo a hasi esfuerso pa presentá e komersiante C komo persona di hopi prestigio. Pa e bon funshonamentu di un demokrasia, siudadanonan mester tin konfiansa den maneho públiko i ophetividat den desishon di gobièrnu. E forma ku Gerrit Schotte a aktua, segun e veredikto, a mancha konfiansa di siudadanonan seriamente den un gobièrnu íntegro. Vosero di Ministerio Públiko, Norman Scherphops, na un promé reakshon ta splika ku OM ta satisfecho ku e veredikto, ku ta igual na e demanda di Ministerio Públiko. Sabe otro ku ta satisfecho, nos ta satisfecho, berdat. Mirando tambe e hecho ku hues a kondená nan kompletamente a base i riba a base di e grondennan, e fuentenan hurídiko ku Ministerio Públiko a presentá. Dus a base di e pruebanan hurídiko el a wòrdu kondená. I esei tambe bo tin ku pa Ministerio Públiko komo un motibu di satisfakshon. Naturalmente, den un kaso di korte, bo tin hende ku ta kondená, bo tin Ministerio Públiko un banda, semper tin hende ku no ta keda kontentu, sigur un señor Schotte ku señor Van der Dijs, ku ta den un proseso hopi largu, di tabata sospechoso, pero awor ku bo bisa ku un fase di totalidat ta tra'i lomba, nos a komprondé kaba ku nan tambe apelá i nos lo prepará, Ministerio Públiko lo prepará pa kaso di apelashon. Bo tin un fecha kaba, òf kua luna kisas e apelashon aki lo por tuma lugá kaba? No, normal, wak, promé e apelashon mester wòrdu entregá. Esei abogado a bisa ku ta bai luna próksimo. Dus esei mester wòrdu hasí promé. Nos tambe haña informe di korte ku apelashon a wòrdu entregá. Teoria, abogado general tambe pidi un fecha na korte. Por lo general, den práktika, e ta hopi bia, bo por bisa 4, 5 luna, manera pidi, bo ta un fecha 4, 5 luna despues. Dus esei bo por verwacht ongeveer, pero ja, en ta skibí den piedra, dus bo no singo boy wak promé, fecha nan ku tin disponibel ku ta esei. I esaki lo por ta promé ku elekshon próksimo 30 di sèptèmber? Bon, esei nos no ta wak, nos no ta wak e fecha di, nos ta wak ki dia tin fecha disponibel. Ta asina nos ta traha semper, dus abogado general ku tin un agenda, ku ya kaba tin hopi fecha reservá pa kaso di apelashon, mester bai wak ki dia e por haña, mas lihé posibel, manera semper, un fecha. Ki dia ta i si ta promé ku elekshon òf despues di elekshon, nos no sa. E kastigu den e kaso tabata di kuantu tempu, kiko e kastigunan presisamente tabata ta? Bon, ta konforme e demanda di korte 3 siman promé, ku ta nifiká ku señor Schotte a keda kondená dor di korte pa un kastigu di prizòn di 3 aña, inkondishonal, dus 3 aña sin kita òf pone. Si esaki keda ehekutá, e tin ku bai prizòn 3 aña. Anto komo kastigu ku nos a pidi aseka, ta pa kita su kiesrecht, su passief kiesrecht, pa e próksimo 5 aña. I esei tambe hues a otorgá den e kaso aki. Pa loke ta trata señora Van der Dijs, 18 luna di prizòn, di kual 9 kondishonal i 3 aña prizòn. Si e kondena bira irrevocabel, ta nifiká ku señora Van der Dijs tin ku bai 9 luna prizòn. Pa lokual ta e passief kiesrecht, bo a pidi pa e ta 5 aña for di e parti kaminda e por wòrdu elegí. Pero awor aki, nos a komprondé di su abogado ku ta bai apelashon. Esei ta nifiká ku señor Schotte por partisipá na siguiente elekshon. Tanten ku e no ta onherroepelijk, e por partisipá na elekshon. Si e apelashon. Pero mi ta kere esei bo ker evitá. No. Nos ta haña, esei nos a bisa tambe den nos presentashon den korte, nos ta haña komo ku el a, komo promé minister, komo hefe di nos estado, el a hasi kosnan ku ta kondenabel, i mi por bisa esei awor ku pasó, hues a haña kondenabel, kosnan ku el a hasi komo minister presidente, Ministerio Públiko a haña ku e no por ta un minister òf un minister presidente atrobe, osea, el a faya, el a prueba ku el a faya den su trabou. Hues tambe ta haña i tambe a dun'é 5 jaar ontneming passief kiesrecht. Ja, hecho ta ku lei ta bisa ku tanten ku no ta onherroepelijk e no por ehersé. Dependé ki dia e kaso di apelashon ta, dependé ki dia veredikto ta den kaso di apelashon, pa bira onherroepelijk. Dus ja, atrobe nos no ta wak elekshon, ki dia ta elekshon ku tur eseinan i si e pop, no, nos no ta wak esei, nos a pidi e ontneming actief passief recht, passief kiesrecht i esei nos a haña i nos tin bai wak awor, ora fecha yega, kon ta bai duna kontenido na esei.